Bismillah. Nou zis pran enn rapel, enn rekapitilasion. Nou vini rapidman pou nou rant dan lesize. Bliye tou pou enn moman. Nou vinn la pou aprann konsernan nou krwayans. Nou krwayans, li koumans par kwa? Li koumans par trwa kiksoz fondamantal. Enn, nou pou koz enn lemond invizib. Sa bann kiksoz la, ou pou tann li souvan. Parski li pa lespri ki bizin konpran li selman, pa zorey ki bizin tann li, me se leker la ki bizin intansifie ladan, ena konviksion ladan, pa gagn okenn dout ladan. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, koumansman dan Koran, li dir, "Alif lam mim, zalikal kitab, la rayba fi, hudan lil muttaqin." Kisannla sa bann muttaqin la? Alladhina yu'minuna bil ghayb. Alif lam mim, sa liv la pena okenn dout ladan. Li enn gidans pou bann ki ena takwa. Ki sa bann la sa? Bann ki krwar dan ghayb. Sa enn nou baz. Tank mo lizie pa trouve, mo lespri pa arive konpran, me Alex, profet, inn dir mwa, mo ena plis konviksion de sa ki mo lizie trouve. Mo ena plis konviksion de sa ki mo prop lizie trouve. Bliye tou pou enn moman, ser frer, ser, met enn kabal devan ou. Enn bon dimoun, mashallah, li reponn sa. Ki nou aprann? So kabal ou? Me so kabal ouver, pa bizin okenn traka, pa li trouv lot la kote. Me selman to kone so kabal pou ouver la, wi, non. Aret la mem. Pa bouze lor la. Tou sa ki pou vini, pou vinn ghayb. Deziem, se enn krwayans iniversel. Vedir, partou kot to ete, li aplik parey. To ladorasion, to relasion avek Allah, to relasion avek bann insan, ek lavi apre lamor, vedir pran to kabal, vinn to rann kont, vinn ziska swa jannat, swa lanfer. Ninport kot sa to ete dan lemond, to enn Eropeen, to enn Afrikin, to enn Aziatik, to enn Amerikin, ninport ki to ete, enn sel krwayans. Li pa sanze sa. Trwaziem, tou baz lor parol Allah ek so profet. Nou pa pou kapav batir enn krwayans lor parol insan kouma nou, oubien lor lopinion insan kouma nou, oubien lor, nou krwayans pa pou kapav baz lor la. Nou krwayans oblize baz lor sa ki Allah ek so profet inn dir nou. Deziem kiksoz, kom rapel rapidman, se sink kiksoz ki nou bizin pa bliye, ki nou bizin dan le zis milie. Nou pa al dan enn extrem, nou, nou al dan lot kote. Enn se ladorasion Allah. Enn se ladorasion Allah. Nou pa ador Allah enn fason ki nou exazere, kouma kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti, kan bann la ti poz kestion so bann madam, kouma li ete, letan zot gagn repons kouma li ete dan lakaz, enn la dir li pou gard roza tout long lane. Lot la dir li pa pou marye. Enn la dir li pou debout dan lanwit, tout long lanwit. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kouma tann zot dir sa, li sorti. Li dir zot, "Mwa le mesaze d'Allah, dan lanwit mo fer namaz, mo dormi. Mwa le mesaze d'Allah, ena zour mo roza, ena zour mo pa roza. Mwa mesaze d'Allah, mo'nn marye." Se la ki li dir, "Faman raghiba an sunnati, falaysa minni." Selwi ki pa dakor ar mo prinsip, li pa parmi nou. Vedir pena exazerasion. Pa pou exazere, se pa leprofet inn fer sa. Sa ki li'nn dir nou, li'nn fer, nou amenn iman. Sa ki li pa'nn dir nou, nou pa exazere. Parey koumsa mem, lor bann non ek bann kalite Allah. Allah inn dir nou, li ena sa non la, li ena sa kalite la, nou aksepte li. Nou pa esey panse kouma li ete, nou, nou esey dekrir li. Trwaziem, lor le destin. Nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, dan so konesans, li konn tou kiksoz, me selman li'nn donn nou le swa. Li'nn donn nou le swa. Katriem, se konsernan rekonpans ek pinision. Allah pa pou rekonpans enn kikenn ki pa merite, ni li pou pini enn kikenn ki pa merite. E sinkiem e dernie, konsernan bann konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam, nou kontan zot tou parey. Nou amenn iman dan zot tou. Mem sa ki inn fer erer, ena mankman, inn tom dan pese, li reste enn sahaba, nou aksepte zot parol, parski Allah inn swazir zot pou amenn sa din la ver nou. Apartir de la, lor sa ki nou ti termine, kan nou vinn lor linisite d'Allah, at-tawhid, linisite d'Allah. At-tawhid, kouma nou dir, li pa enn masjid, li pa enn dimoun, me se enn krwayans. Sa leker la, li rekonet enn sel Allah. Sa enn sel Allah la, li inik dan kwa? Premie, sa ki avek nou apartir azordi, Allah subhanahu wa ta'ala, li inik. Li mem li, li enn sel. Aster kalite ki li ena antan ki enn sel la, li enn Rab. Li enn kwa? Enn Rab. Li inik ladan. Personn pa kapav vinn egal a li ladan. La grande question ki poze, se kwa? Ki vedir Ar-Rab? Le mo Rab, se enn term arab. Dan limem, dan so sans, li ris. Vedir ou gagn boukou signifikasion. Zis sa mo la, li montre nou povrete de lalang anglez ek lalang fransez. Parski zis le mo Rab, get komie let ena. Kan nou ekrir, nou ekrir de let, parski B la pran shadda. Me kan ou kas li, li pran trwa let, R, B, B. Zis sa de let la la, get komie signifikasion vinn sou sa de let la. Dan diksioner arab ki apel Lisanul Arab. Lisanul Arab, se enn de bann pli gran diksioner arab ki ena. Enn de bann pli gran diksioner, kouma pou langaz angle, ou gagn Oxford. Kouma pou langaz franse, ou gagn Petit Larousse. Pli gran diksioner arab ki ena parmi, se Lisanul Arab. Dan Lisanul Arab, kan li explik le mo Rab, li dir nou, Ar-Rab huwa al-Malik, was-Sayyid, wal-Mudabbir, wal-Murabbi, wal-Qaimu ala shay bima yuslihuhu. Rab, limem propriyeter. Sa mo la mem la, limem le met, limem administre, limem edike, limem ki pran swin bann kiksoz pou amelior li, fer li vinn pli bon. Enn sel mo la, nou pankor tous li antan ki enn nom Allah. Nou pe get li dan so term, dan langaz arab, le mo Rab se kwa? Le mo Rab dan langaz arab, se limem propriyeter. Se limem enn met. Se limem administre. Se limem ki edike. Se limem ki pran swin dan enn fason ki li fer li vinn meyer de zour an zour, de moman an moman, de tanzantan. Sa vedir enn Rab. Nou kontigne. Donk, de la, kan nou dir Rabbul Bayt, get ki nou fek dir la. Kan nou dir Rabbul Bayt, li souzantandi se propriyeter lakaz. Rabbul Bayt, li vedir propriyeter lakaz, parski dan definision di mo Rab, enn parmi ladan ena propriyeter, ena administre. Donk, demin ou kapav dir, Rab sa batiman la, li mem ki administre, admin sa batiman la. Ou kapav servi li pou le mo Rab pou enn kikenn ki, par exanp, li travay dan lekol maternel. Li ed bann zanfan la pou zot ameliore de zour an zour. Ou dir sa se Rab bann zanfan la. Sa dan so terminolozi dan langaz arab. Me nou get li aster dan din, antan ki nom Allah. Nou redir, se pa kiksoz ki nou bizin aprann pou ou ekrir, pou reponn dan papie lexame. Se kiksoz ki nou bizin tande, nou aprann pou mo leker koumans aksepte li, viv dapre sa e mor lor la. Sa le pwin. Fodre ki mo leker rekonet ki le mo Rab, premie, li vedir parmi ladan, se le Kreater, gagn Khaliq ladan. Enn de so bann nom Al-Khaliq, me dan le mo Rab deza ena le mo Khaliq. An dot mo, limem ki'nn kree. Ser frer, ser, ti ena enn moman dan lexistans, apar Allah, pa ti ena personn. Dan Soura Al-Hadid, kan ou lir konsernan Allah, huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, huwal awwal, limem premie. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam explik nou sa, li dir nou, al-awwal wa laysa qablahu shay. Le premie, avan li pa ti ena nanye. Apartir de li, Allah subhanahu wa ta'ala, li tousel, apartir de la, li koumans kre lakreasion. Apartir de la, li amenn lakreasion. Aret la mem. Nou pa al plis la. Kifer bann savan kan amene, amenn lemo Khaliq avan kom definision antan ki enn nom Allah dan lemo Rabb? Be si limem inn kre, pa prese la, hein? Kouma mo redir zot, nou pa'nn vinn la pou fer kozri la. Nou'nn vinn la pou konpran, pou aprann, e se nou krwayans. Kan bann savan koz li antan ki enn nom Allah, lemo Rabb, premie definision ki zot amene, se Khaliq, le Kreater. Kifer sa? Panse ou. Get kouma li sinkronize. Si lemo Rabb ve dir, parmi ladan, se le Kreater. Ok. Lefe ki li kre, li pou ena kapasite lor la, wi, non? Lefe ki li kre, li konn febles sa kreasion la, wi, non? Ki nou fek tande la? Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Be, ou pe trouv sa drol ki Rabb la kone ki pe pase dan mo lestoma, parski pa limem ki'nn kre mwa? Lefe ki li kre, pa limem ki bizin administre sa aster? Pa limem ki bizin kontrol sa? Li pou kre enn kiksoz ki li perdi kontrol? Zame, frer. Lefe ki li kre, se limem pou done oubien pou anpese, wi, non? Ou kapav gagn lalis apartir de la, wi, non? Si mo'nn konpran, premie definision ki vini dan lemo Rabb, se Al-Khaliq. Be mo'nn fini konpran leres aster ki pou vini la, wi, non? Li tro sinp pou mwa aksepte sa, frer. Nou kontigne, le propriyeter. Be li pou kre enn kiksoz ki li pa vinn propriyeter, enn lot ki vinn propriyeter. Lefe ki li kre, kisannla ki pou propriyeter la? Bizin sa Rabb la mem, wi, non? Trwaziem, Ar-Raziq, Ar-Rizq, Ar-Razzaq. Kone, dan prinsip Allah, lefe ki li'nn kre, sa se enn Rabb, sa se enn Rabb. Lefe ki li'nn kre, mem dimoun la dezobeir li, antan ki li enn Rabb, li pou donn li so manze, wi, non? Li pou donn li, frer. Parski mwa ki'nn kre twa. To pa anvi ekout mwa, to anvi viv dan pese, kan to vini zour Qiyama, mo rakit to kont. Me selman lor later, li kontign donn sa ki dezobeir li so ler oksizenn pou li respire, wi, non? Li kontign donn li so lasante, wi, non? Li kontign fer so travay reisi, wi, non? Antan kwa Allah fer sa? Antan ki limem Rabb sa dimoun? Sa dimoun la. Donk, eski li difisil pou nou konpran kifer ena viv dan dezobeisans, me selman zot zanfan an bonn sante, zot an bonn sante, zot travay reisi, zot ena pli boukou kas ki nou? Eski difisil pou konpran sa? Pena nanye ladan. Pena nanye extraordiner ladan. Parski antan ki Allah so Rabb, Allah kapav donn li, wi, non? Pena nanye ladan. Allah pou kontign donn li so rizk, wi, non? Allah pou kontign donn li so rizk, pa problem sa. Antan ki li Rabb, se limem le met. Abe, letan li'nn kre, letan li'nn kre, kisannla ki vinn alatet? Pena personn, wi. Bizin liye. Lor later, zot tou lager. Mwa mo lerwa, mo ranvers twa, mo vinn lerwa, mwa mo, lager twa. Lager. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, kan pou ariv zour Qiyama, kan Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ramas zot tou, li pou dir, "Ana al-Malik, ayna mulukil ard? Ana al-Malik, ayna mulukul ard?" Li dir, "Mwa mo lerwa. Kot sa bann lerwa lor later la?" Kot zot ete, frer? Lerwa, lerwa, konbien lerwa ena? Sel, frer. Zis Allah sa. Apar li, pena personn. Li tousel le vre met. Sa konviksion ki nou bizin ena. Apar Allah, pena personn. Tousala se bann soutit. Apre dime zot perdi sa. Se pou sa, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Limanil mulkul yawm?" Tou dimoun pou reponn, "Lillahil wahidil qahhar." Limanil mulkul yawm? pou kisannla rwayom azordi? Azordi la, ki zour nou pe koze la? Se le zour Qiyama. Tou dimoun pou reponn, Lillahil Wahid, pou Allah, linik, Al-Qahhar, ki kapav ranvers zot tou. Sa Allah fer. Dan ki nou gagn sa la? Dan lemo Rabb. Fer nou leker konpran sa, ki to ena enn sel Rabb, se zis Allah. Se zis Allah. Nou kontigne, nou vinn enn tigit pli presi aster. Ena trwa kalite ki nou bizin konpran, nou rezim letou ladan. A sak fwa ki ou pas lor lemo Rabb dan Koran, enn, se at-tadbir. Ki vedir at-tadbir? At-tadbir vedir li diriz letou. Limem ki pran tou desizion. Pena personn desid pou li. Li pa bizin fer shura personn, li. Pa bizin fer shura personn, li. Yudabbirul amra minas sama ilal ard. Li fini desid tou lao. Answit, li avoy lord la lor later. Answit, swadizan insan inn zwenn li. Wi, dapre Lasanble, Konsey de Minis, inn manti tousala. Allah inn desid sa lor setiem siel, frer. Get nou krwayans kouma bizin ete. Kan ou pe trouv konferans G7, G20, l'ONU inn reyni, pa zot ki desid sa. Kisannla ki desid sa? Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Sajda, li dir nou, "Yudabbirul amra minas sama ilal ard." Se Allah ki fini desid tou lor lesiel, answit li desann sa lord la lor later. Insan li zis met an aplikasion, li pa desid nanye li. Sa Allah, frer. Sa tadbir. Dan ki ou gagn sa la? Dan lemo Rabb. Deziem, at-tarbiya. Pa dir fer tarbiya enn zanfan. Se kwa tarbiya, tarbiya, tarbiya? Pa dir fer so formasion. Answit fer so formasion, li la. Anmemtan ki ena so devlopman, ena so progre. Tousala form parti ladan. Tousala form parti dan lemo Rabb. Tousala form parti dan lemo tarbiya. Tousala form parti dan lemo Rabb. E sa se Allah. Kouma, kouma, kouma? Kone kouma Allah fer nou tarbiya? Ser frer, ser, mazinn bien, mazinn bien, mazinn bien. Ki nou ti ete? E nou ti enn gout delo, nou. Nou ti enn gout delo. Kone ki apel enn gout delo? Get azordi ki nou'nn vini. Wallah, enn gout delo ki to'nn fer vinn koumsa la. Wi, frer. Allah fer sa, li. Allah fer sa. Ki kalite tarbiya sa? Get dan lakreasion. Ki li swa kote nouritir, ki li swa kote fason ki enn zanfan grandi konsernan so latet, konsernan so lekor. Ki li swa, ou trouv sa elevation ki ena la, dousman, dousman. Dousman, dousman, li amenn sa. Lor lakreasion, sa Rabb la, li fer de mervey. Kouma? Nou pran enn sel lexanp, frer. Sa lezo la, la, sa lezo la. Sa. Kan mo ti ena 1 an, ki longer li ti ete? Ou dakor ar mwa, wi, non? Sa mem lezo, kan mo'nn vinn gran, ki'nn ariv li? Ou zwenn lezo pouse. Lezo vinn long. Ou'nn get ou lame, ou'nn get ou lipie. Ou lame, lipie, ki granser ti ete kan ou ti pran nesans? Azordi, sa lame, lipie la ki'nn vini, frer. Kisannla ki kapav fer sa? Kisannla kapav amenn enn kreasion avek letan li evolie dapre lepok ki li ete? Kisannla kapav amenn sa? Azordi, ou trouv zot pe kre robo. Dan 10 an, robo la ankor fix parey selman, wi, non? Robo la so latet vinn pli gro? Ou trouv robo la so lipie vinn pli long? Ou trouv sa? Ki zour nou tann sa? Zame ou tann sa. Me Rabb la, li, dan so kreasion, li fer sa, wi, non? So kreasion, li fer sa, wi. Pran li mem lor enn zanimo. Enn zanimo pran nesans, ninport kwa, li enn zwazo, li enn sat, li enn bef. Kan li pran nesans, kouma li ete? Apre 2 an, ou get sa bef la. E, Baklit, to mem to ale la. Ki linn vini devan twa? Pourtan, 2 an de sela, kan li ti pran nesans, kouma li ti ete, frer? Pourtan, samem lapat ki ena la, pe tini sa zanimo la, la, wi, non? Sa, dan ki trouve sa? Dan tarbiya. Tarbiya, kot sa li sorti? Dan lemo Rab. Kisannla ki nou Rab? Se sa la. Se sa la. E trwaziem, lemo Rab, li ve dir enn malik, enn lerwa, enn propriyeter, limem ki posed tou. Ofet, ki fer nou dir enn malik? Malik. Parski antan ki enn lerwa, ve dir, tou sa la pou mwa. Ok. Ninport ki lerwa ki ena lor later, ena de kiksoz ki atase ar li. Enn, so rwayom li limite. To lerwa tel pei, me kouma to vwayaze, to al laba. To lerwa kot twa, pa isi selman. To vwayaze, to al dan pei pli pov ki ena. Li reste to lerwa kot twa, isi to pa lerwa selman. Ek deziem, so dibien ki ena, li bizin gagn sa par leritaz, ek demin li bizin kit li. Mazinn ninport ki lerwa ki ou kone. Li bizin inn gagn sa par leritaz, ek answit, demin li bizin, konbien lerwa ou'nn tande inn mor? Pran depi so Henri, so Louis, so Georges, vinn ziska mem bann lerwa mousalman. Tou, kot zot gagn zot travay, zot gagne la, oubien par leritaz sa? Konbien ou'nn tann dir inn fini mor? Ki arive, ki tou ler ale, wi, non? Me sa lerwa la, kan nou pe koze, tann sa bien, tann sa bien. Kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Lillahi mulku samawati wal ard." Pou Allah, mulk. Mem mo la, malik, al-mulkiya, as-samawat wal ard. Se pou Allah poseser de tou sa rwayom ki ena lor lesiel ek lor later la. Me se pa li tousel ki posed tou, frer? Tou sa la trouv dan non, dan ki non? Rab. Kan mo kone ki Allah ena sa, kan mo ena pou lev lame pou dimande, mo kapav dimann enn insan, frer? Get komie kiksoz li sanze dan nou par lord Allah. Eski mo kapav fie enn insan donn mwa ki sa ki ena pa pou li? Pou kisannla sa ki ena? Pou Rab. Ki Rab vinn fer? Parski dan lemo Rab, ena trwa. Ena enn at-tadbir, ena enn tarbiya, ek ena enn mulkiya. Mulkiya la, se kan li pe koz konsernan posesion. Poseser de tou sa rwayom la. Be, Allah tousel se mo Rab. Li posed tou la. Li propriyeter tou, frer. Li propriyeter tou. Samem ki mo Rab la. Se pou sa, Ibn Kathir rahimahullah, kan li dir nou, Rab sinifi, isi sinifie le maître, le créateur de tout kiksoz, e se limem ki posed tou e li dispoz tou. Vedir sa ki li anvi, li kapav fer, frer. Seki li anvi, li kapav fer. Malgre ki li pou avek nou dan kelke minit, inshallah, si letan permet nou pou azordi, me mo oule, san ki mo met li. Reflesi lor la aster. Atann mo amenn li rapidman, answit, ayla, ayla. Get sa, get sa, get sa. Kone parski minimem 17 fwa par zour nou bizin fer sa. Bliye so tradiksion. Mo oule ou konpran li an arab aster. Premie, mo koumans par lemo alhamd. Alhamd, li vedir ashukr, remersiman, ek li vedir eloz. Vedir mo fer so eloz e mo remersie li. Kisannla? Lillah, pou Allah. Me Allah se kisannla? Rabbil alamin. Konbien fwa nou dir sa? La, mo bizin konpran lemo alam ki vedir. Literalman, sak fwa nou dir alam, lemond, liniver, et cetera. Alam, li vedir, kouma dir, anfet, dan langaz arab, alam vedir enn pavion. Kifer enn pavion? Parski li pa enn kiksoz ki fix, sa li bouze. E kan enn pavion bouze, li pe fer ou trouve ki ena enn kiksoz Ki pe pase la, se kwa? Ena divan pou li bouze. Pourtan, nou pa trouv divan la selman. Konpran sa kot li vini la? Alam, dan langaz arab, ve dir pavion. Enn pavion, ou met li la, enn pavion, li res koumsa? Oubien li bouze? Kan li bouze la, delwin, ou bizin fini konpran ki ena. Ena divan, parski ou trouv pavion la pe bouze laba. Kifer apel sa alam? Lemond apel alam, parski tou sa ki bouze lor later, la koumsa apel sa enn alam. Tou sa ki existe, tou bouze, wi, non? Tou bouze, frer. Ou apel later kot bouze. Aster mo bizin al explik ou later fer letour spas soley. Nou deza kone sa la, wi, non? Pena nanye ki fix. Pena nanye ki fix. Tou bouze, frer. La koumsa apel li enn alam. Li bouze sa. O pliriel, li vinn alamoun, swa waounoun, kouma muslim, muslimoun, mu'min, mu'minoun, e dan sertenn ka gramer, li vinn mu'min, mu'minin, muslim, muslimin, la dan plas alamoun, li vinn alamin. Rabbil alamin, se kisannla? Pa tradir li Rab de tou bann lemond, Rab de tou kiksoz ki bouze, li mem so Rab. Rab ki ve dir, li mem propriyeter. Rab ki ve dir, li mem fer so tarbiya. Rab ki ve dir, li mem ki so lord ki marse lor la. Rab ki ve dir, li mem ki posed sa kiksoz la. Sa Rab, frer. Reget ayat la, aster relir li. Lir li avek konpreansion, pa dan ou labous, pa lor ou labous, pa dan ou latet, me dan ou leker. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tou sa ki bouze lor later la, frer, Allah ki zot Rab. Ou pe gagn lokazion, nou, nou pe gagn lokazion fer so eloz. Alhamdulillah. Sa nou Rab, frer. Sa Allah, ena enn sel la. Pena personn ki ena sa kalite la. Nou retourne. Kan mo'nn konn sa trwa la bien, kom nou redir, ve dir li bizin res avek lemo Rab. A sak fwa nou pou res dir li. Sa trwa la sirtou. Tadbir, tarbiya, mulkiya. Tadbir, so bann lord. Tarbiya, formasion. Mulkiya, posesion. E sa, li aplik lor tou kiksoz ki bouze antie lemond. Nou vinn ni aster, sa kan nou get li antan ki nom Allah la, nou get li antan ki linisite d'Allah antan ki enn Rab. Kouma Allah li inik ladan? Kouma ou bizin konpran sa? Premie kiksoz, Allah exis, wi, non? Wi, frer. Ou pa pou trouv li. Me nou'nn tann li par so Koran, se so parol. Me nou kone li exis par so bann sign, so bann kreasion. Avek ley ni, nou pa pou trouv li. Kouma nou ete lor later. Ena enn vwal lor nou lizie ki anpes nou trouv lemond invizib. Ena enn vwal lor nou lizie. Sa personn pa pou trouv li aster la, frer. Me selman, eski tou kiksoz ki to pa trouve, to dir pa exis? Non. Nou repoz lakestion, eski tou kiksoz ki to pa trouve, to dir pa exis? Li oblize dir nou non. Nou ranvers lakestion. Eski mo oblize trouv enn kiksoz pou dir ki kiksoz la exis? Non. Mwa pe dir ou, ou pa'nn trouv ou leker, mwa. Mwa pe dir ou, ou pa'nn trouv ou poumon. Mo pe demann ou, eski kit zour ou'nn deza trouv ou lespri? Al fer pli gran scan ki ena, eski ou'nn deza trouv ou lespri? Me selman kouma mo kone ou ena lespri, ou pa fou? Par ki ete? Par ou konportman. Par ou konportman. Parski sa kiksoz ki mo pa trouve dan ou latet la, ki ou isi ou pa'nn trouve, me selman par ou konportman, mo kone ou enn dimoun ou Sintespri. Vedir ou lespri bon. Se pou sa kan ou koumans ri, ri pou nanye, mo dir ki ena, vinn fou. An dot mo, sa kiksoz la pa pe fonksione. Ser frer, ser, ou trouv sa sanzman ki ena dan soley, dan lanwit, lizour la. Ou trouv sa soley la kouma ale, lalinn vini. Zame inn arive kot soley ale, lalinn pa vini. Li fer retar. Sorry, tousala inn plase dan bann orbit, zot res ale. Ou'nn gete lontan ou zwe toupi la, ou net larg li koumsa la. Li res tourne, li ale. Tousala inn met dan bann orbit sa. Sakenn fer so travay. Kisannla ki'nn met sa alor? Lanatir? Pena kikenn deryer la? Pena, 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 ou panse? Par azar sa? Kone, kouma ou retourn lor konviksion ki se zis Allah, parski tou bann sa ki ena avan, se tou bann mit, bann istwar ki finn et ekri. Pou ariv enn lepok kan ou kile, ou pou trouv ki Bondie pa ti ankor exist. Fer bien atansion. Or, kan larelizion inn vini e kan ti ena Bondie. Kan larelizion inn vini, ou trouv bann la lager ou, dir ou zidaism inn vinn avan, answit inn gagn kristianite, answit inn gagn lislam. Parski sa zot pe baz lor leprofet, sallallahu alayhi wa sallam. Me ofet, nou, nou pa koz sa, nou, nou koz kwa? Nou koz Bondie limem direk. Kan sa ki nou, nou adore, nou dir Allah la, kan li ti la, me touletan li ti la. Me pou twa, to Bondie, sa ki to apel li par ninport ki nom, kan li ti la, sertin moman dan lexistans ki li'nn aparet. Me avan sa, kisannla ki ti pe kontrol lemond alor? Pou nou, alafin, nou pa lager kan larelizion inn vinn premie. Pa fer erer la. Me selman, sa relizion la, kisannla ki adore? Li ador Allah. Ok, me Allah la, depi kan li la? Li kile, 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 ziska li perdi dan kile. Me leres, tou sa ki li pe dir Bondie, letan kile, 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 ariv enn moman ki'nn arive, Bondie inn pran nesans. Me avan li pran nesans la, ki ti ena avan li alor? Lwin de la de lamokri la, frer. Zis pou nou perswade, pou nou gagn lakonviksion ki vreman nou lor hak, nou lor laverite, wi, non. Vreman nou laverite. Ena enn sel Allah. Letan li kile, li kile, li kile, li ariv enn moman kot Bondie inn pran nesans. Me avan li pran nesans la, ki'nn ariv twa? Sa ti pe kontrol lemond. La zot tou koumans maye, ale, ma frer. Donk se pou sa Allah exist, mem ou pankor trouv li. Enn lexanp, se mazinn ou lespri. Pa neseser ou trouve pou kone. Me ou temwagne atraver so kreasion, wi, non? Atraver so kreasion. Donk, de la, lor tou sa ki nou'nn aprann konsernan Allah, tousala vini aster. Sorry, sa ki nou'nn aprann konsernan Rabb, tousala koumans vini dan Allah la. Vedir zis Allah ki ena sa bann kalite la. Get kouma li ete isi. Rekonet ki Allah limem kreater. Sa, kan nou dir Rabb, fodre sa leker la pe aksepte. Zis Allah ki kreater, Allah ki poseser, Allah ki ena kapasite lor tou kiksoz, Allah ki donn lavi, Allah ki donn lamor, Allah ki donn lebien, Allah ki donn lemal. Nou ale aster, wi, non? Si mo'nn resi konpran sa lemo Rabb la, tann sa aster. Demin kan ou belfi pa pe gagn zanfan, belfi la ki soy la? Non, dir li vre. Demin kan ou garson pa pe gagn demann, demin kan ou zanfan inn mor, kisannla so lord ki'nn pase la? Se pa Rabb la mem? Ou gagn drwa sagrin, ou gagn drwa tris. Me selman se sa Rabb la, so lord ki'nn sort lor lesiel, inn desann la, wi, non? Ou soumet, wi, non? Get kouma li sanz nou lavi, frer. Kan mo'nn kone ki Rabb la, pena nanye ki pas inapersi lor later, parski limem At-Tadbir, limem Al-Mudabbir, se limem ki desid tou sa ki pase lor sa later la. Limem sa, frer. Enn sel Allah. Ki pe pase isi, ki pe pase dan mo lakaz, ki pase dan mo fami, ki pase dan mo landrwa, ki pase dan mo sirkonskripsion, ki pase dan mo distrik, ki pase dan mo pei, ki pase antie lemond, ki pase anba lamer, ki pase lor lesiel. Allah mem ki desid tou la, wi, non? Li tousel ki desid tou. Ou gagn sa dan ki aya? Dan soura 55, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kulla yawmin huwa fi sha'n." Toulezour limem ki fer tousala. Pena personn ki fer sa pou li. Limem ki donn sannla la, li fer li gagn zanfan. Limem ki fer la, li fer tom malad. Limem ki donn gerizon sannla la. Limem ki aksepte dwa sannla la. Limem ki fer sannla la reisi. Antie lemond, se zis Allah ki fer sa, frer. Personn pa kapav fer sa. Sa Rabb. Sa ki nou vinn debout devan li toulezour la. Sa, sa. Mo ena enn Rabb parey, kikenn kapav fer mwa per la, frer? Mo ena enn Rabb parey, mo gard lespwar lor kikenn la? Mo ena enn Rabb parey, ki kalite mo lavi eze? Mo kone mo ena enn Rabb parey. Sa Allah, frer. Sa se mo Rabb. Donk, donn lavi, donn lamor, donn dibien, proteze kont lemal, tousala, kisannla ki fer? Nou, nou la pou fer zefor. Me selman se Allah ki donn sa, wi, non? Se Allah ki anpes sa, wi. Ayo, get sa, donn mo ekout twa, mo rat sa. To krwar sa? Allah pa anvi donn twa, fini. Si mo krwayans dan Allah for, mo pou kone se mo Rabb ki pa'nn donn mwa, wi, non? Nou vir li aster. Demin, to ena enn frer, to ena enn ser, to ena enn fami, to ena enn vwazinaz, ninport kwa, to trouv li gagn dibien, gagn sa, gagn sa. Me kifer to bizin zalou? Kifer to bizin koumans poz kestion kot li'nn gagn sa? Si to ti konn to Rabb se kisannla, to kone se sa Rabb la mem ki pe donn li sa, wi, non? Allah inn donn li, pa'nn donn mwa, Rabb la kone ki fer li. Pa deranz mwa sa. Komie kiksoz li fer vinn leze pou mwa, frer? Ranforsi nou dan sa Rabb la. Ena enn sel la. Li tousel ki kontrol letou. Bon, de la nou vinn kom lafin, bann aya dan Koran ki amenn lemo Rabb. Kouma mo redir ou, sa bizin, anmemtan ki ou pe sit sa mo Rabb la, dan ou latet, li sinkroniz avek ou leker. Ou pe kone se Al-Mudabbir, limem ki desid tou, so lord ki pase. Ou kone Al-Murabbi, tarbiya, limem ki fer formasion, ki grandi. Answit, Al-Mulkiya, se limem ki poseser de tou. Premie dan trwa ayat ki avek nou pou nou termine, se Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ser frer, ser, mo oule kan ou lir sa ayat la, ou resanti kan ou pe dir Rabbul Alamin, ou pe konpran sa Rabb la, se limem ki desid tou pou ninport ki kiksoz ki bouze lor sa later la. Se limem ki fer tarbiya zot tou la, limem ki okip zot tou la. Limem ki donn zot zot dibien, protez zot kont lemal, donn lavi, donn lamor, limem ki fer tousala. E se limem ki poseser zot tou. Azordi sa lor to nom pou kelke tan selman. Apre li bouze, li al to zanfan so nom. Apre li bouze, li al to ti zanfan so nom. Apre, apre, me selman alafin, ver kisannla li pe retourne? Ver so vre propriyeter, se Allah. Lakoz sa nou lir, "Walillahi mirathus samawati." Mirath. Mirath ki vedir, mirath vedir leritaz. Leritaz kan ou gagne, kan enn fini lao, li al anba. Alafin, kan lemond fini, tou dimoun la retourn ver kisannla selman? Ver sa la. Tou leritaz retourn ver li. Avan dernie aya, enn tipe long, lir li bout par bout. Inna rabbakumullah. Aret la mem. Azordi, pou lor dan la, nou konpran se kwa Rabb. Vedir, kan nou dir Allah, wi, Allah, sa, se le nom ki kouver zot tou. Me azordi, nou pran enn spesifikasion, lemo Rabb. Get kouma Allah dir, "Inna rabbakum", sertennman nou Rabb, se kisannla? Se Allah. Kisannla? "Alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayyamin, thumma stawa ala al-arsh." Sa Rabb la, limem ki'nn kre bann lesiel, later, dan 6 zour, answit li'nn etablir li lor so tronn. "Yughshi al-layla wan-nahara, yatlubuhu hathitha." Answit, li fer lezour kouver par lanwit, li fer lanwit kouver par lezour, san ki li arete. "Wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrih." Soley, lalinn, bann zetwal, zot tou soumet a so lord, bi amrih, ala lahul khalqu wal amr. Sertennman, tou kreasion ek tou komannman, Tou lord, tou lord. Lord kot sorti? Line Barracks. Lord kot sorti? Lezislativ. Kase sa aster, frer. Ou bizin ena lakonviksion, nou lord kot sorti? Depi kot nou Rab. Depi kot nou Rab. Nanye, pena nanye pou fer nou per lor la. E pena nanye pou fer nou sanze. Mo lord, li vinn depi mo Rab, pa depi twa kazern. Pa depi nanye, nou lord sorti depi kot Allah, frer. Sa vinn nou konviksion. Sa vinn nou krwayans. ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. تبارك الله. Baraka, qu'il soit béni. Kisannla? رب العالمين. Get par ki li koumans sa, frer. Li koumans sa par إن ربكم. Get par ki li terminn ayat la, رب العالمين. Vedir tou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir in between de sa ayat la, li fer sa pou tout limanite, pou tout kreatir ki ena, pou tou sa ki bouze, wi, non? Li fer sa pou sa la, frer. E alafin, kisannla ki so lord marse lor zot tou? E alafin, kisannla ki pe get zot tou, pe donn zot zot manze, pe donn zot zot bwar, pe protez zot tou, pe donn zot malad, pe donn zot gerizon, kisannla? Ki alafin, kisannla ki posed zot tou la? Kan li anvi, li pran zot. Se li tousel. Se zis li, li tousel. E dernie ayat ki avek nou pou azordi, ser frer, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Soura Mu'minun. Ou dire li poz nou enn kestion. قل, dir zot, dir zot. Dir zot, o Muhammad, من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. Dir zot, kisannla dan so lame ena rwayom, malakut, rwayote. Tou kiksoz, كل شيء. وهو يجير ولا يجار عليه. Li proteze. E li pa bizin personn protez li, li. Parey kouma ou dir الله الصمد. Ki vedir As-Samad? As-Samad, se selwi ki zot tou bizin li, e li, li pa bizin pe. Sa apel As-Samad, frer. Kan ou pe dir الله الصمد, rod enn kikenn lor later ki kapav dir li As-Samad. Pa exist. Pa exist, personn pa kapav dir sa, frer. Mem dan bann lezot relizion, sa non la pa pou kadre avek zot Bondie. Parski inn arive enn moman kot Bondie inn bizin kikenn, wi, non? الله الصمد, sa la ki As-Samad, frer. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, قل, demann zot, من بيده ملكوت كل شيء. Kisannla ki dan so lame, vedir sou so kontrol. Li fer sa ki li anvi. Rwayote de tou kiksoz. Zordi, ou trouv Messi, ou trouv Ronaldo, ou trouv tel kan ena swa kas la. Kisa ki anvi donn li swa kas la? Koze, kisa ki donn li, an? Allah inn anvi donn li, an. Ki fer ou pe gagn traka, li ena boukou kas? Traka ou? Mwa, konbien mo ena? Mo ena zis sa. Kisa ki anvi donn mwa sa kantite la mem? Allah. Li sinp, li pa sinp? Li sinp. Parski Rab la ena enn sel sa. Limem ki donn laba, limem ki donn mwa. Li pa inzis. Li kone kifer li fer sa. Si mo ena pou demande, mo al demann sa ki laba la, oubien mo demann avek mo Rab? Avek mo Rab, frer. Answit, li dir, إن كنتم تعلمون, si selman zot ti kone. Vedir, a sak fwa, enn dimoun bizin rapel limem, se zis Allah ki ena kontrol lor tou. Sa ki ti avek nou pou azordi, ser frer. E inshallah, nou dir bien, e inshallah, vedir lot semenn, sa ki pou avek nou, se deziem, linite d'Allah dan ladorasion. Sa li pou enn tipe pli long. Kan ou kone ou ena enn Rab parey. Kan nou dir nou ena enn Rab parey, vedir limem ki kre nou la. Mazinn dan soura Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir nou, kan linn tir nou depi Adam alayhis salam, linn met nou devan li, e linn dir nou, "ألست بربكم؟" Se pa mwa ki zot Rab? Sa zour la, ti ena mwa, ti ena ou, ti ena ou, Ti ena tou bann ki lao, ti ena tou dimoun ki exist lor later, ti ena tou dimoun ki vinn lor later e ti ena tou dimoun ki vinn lor later. Zot tou inn reponn, inn dir, "Bala shahidna." O Allah, nou temwagne tomem ki nou Rab. O Allah, nou temwagne tomem ki'nn kre nou, tomem ki pou okip nou, tomem ki donn nou lavi, tomem ki donn nou lamor. Ser frer, ser, kisannla parmi nou mazinn sa moman la? Trouve kifer apel nou insan? Insan derive di mo nasiya, ki vedir oubliye. Si Allah inn dir nou sa, vreman nou pran langazman la avek Allah, wi, non? Wi, frer, vreman nou pran langazman la. Nou bliye selman. Ki kalite bliye la? Pa zis mwa ki'nn bliye, pa zis ou ki'nn bliye la, ninport ki Einstein, si ou zwenn li, so IQ pa 180 li, tank ou rapel sa, so seve vinn nwar, li pa mazine. Li pa pou mazine. Ki kalite nou fini bliye sa, frer? Me selman, nou dir bien, me selman, tann bien lakestion, "Alastu bi rabbikum", se pa mwa ki zot Rab? Kifer, kan ou'nn kone Rab la se kisannla, antan ki so kreatir, otomatikman ki li kre dan mwa enn santiman de imilite, enn santiman de rekonesans, enn santiman de dwa, mo dwa. De la, lasoumision vini pou mo ador li, wi, non? Se pou sa ki sa ki vinn deziem. Enn kapav dir, "Be non, Allah pa'nn kre nou pou ador li, be kifer ou pa koumans par Allah so ladorasion avan?" Fode ou konn Allah la avan se kisannla. Kan ou'nn konn li, li tousel ki Rab. Si ou pa soumet ar sa Rab la, la ser zafer pa bon aster. La ser zafer pa bon. Donk, inshallah, sa ki pou avek nou lot semenn, se linisite d'Allah, vedir li tousel ki pou merit nou ladorasion. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.